Litanate irio byonka kibira birende nduka bibati kurewa. Jaoria batwe tugete totina ndwembo ijinge kuinwa tokaina tradition nonto turukana ina karusha yao kalinjin pena yao turauga batwe tule Meru tote kalina ndwembo inge kenda na betu bamenya kwindwembo shina wa cia Meru. Kona ryo ye kundi kekeriuga mwana gusiritanĩria gukire ntwira wa Meru bate amukirite mautethio mwanya kuma thirikari ninga KMC wa ntura uja Elijah Kirimi ura ubariungaire gita kwa gita na kubokeria na barombete atongere mwanya kuma thirikari kaunti ya Meru mwana thirikari nene utonyara na gutiga ati ne bagwita na mbere gukira gikundi iki nikenda ntwira wa Meru bugeta na mbere gukira nguti politi mirinda sibeja tigerija keweja ko itoko baromba narua ibeje baraba itarentende kire mandu ya tradition narua bato turendia sera sisia Mr. Elija nundu Mr. Elija natweja mbasari natuzirite barabara natwakirite sukuru ongeria bonde barabara ono ntuninkuona nantu babedi batwe tukuranga bwega ibeje tubalitane Kimeru tona bangi botujukia tumara nonga Elija uwenka wonete narua Meru ne babwirite kwithirwa bakiona nagwa ota Meru karusha ciao cia kuina ande mwana ojo gwitwa Elija kejere gaikana turaira kaiga kara turagakuria karakomoka kara mutongeria wa kiberechia jara bonete kiberechia jonthe ijara kethiritwe kagwati njara ikiraito agatindekete mwanka gakuria kiberechia MC Elijah Kirimi akiaria aromba thirikari kaunti ya Meru gutegera gikundi kiu na njira ya mwanya na gutigira kinya ne bakamukira kigina kiria kieja gwa kiri gikundi mearire gwati mbaru ni nkatha ya Elijah Kirimi ura uriongerete gikundi kiu kubaoga leso na kubokire na njira ingi mwanya na kura ngavana kreto murungi Meru yetu no mwankairunga na Kimeru getu ria kwa ina Kimeru ndaka chetu chiari na heshima sana inkoromba kinya thirikari nene na thirikari county government bakethi bakinenkera ikundi binge mbecha no ntito ku ikundi bya Elizabeth bikwa wa mbecha ikundi bya kuri bikwa wa mbecha itwe to ategeke each and every want ikundi special tageke nikenda kiombo tiwa gigitana ana betu mantu ja Kimeru Mheshimiwa Kirimieleza na turegwa empower ikundi za bibi ibitugo tugota egota bya disability na binge mono na tetikato jage kinaru ake na ntubatuize ntututwiragwa empower tegitaria kuthura lugha yetu tegitaria kurira nare Nairobi turwe lugha yetu itukoje Kimeru yetu kena mikarira yetu mbakobwa nonto egitarira reba mambe tuna bajujure betu itonaga ndiguruni abu nonto ne ari na mikarire mega kuma mboroga kiberese gisuone kebore mbeta mawera kerigia Togeta na mbere ni ati anto bailio mwana rietwan Dickson Mwenda Kithenji na ungi na rietwan Joseph Karethi Ben ni betete koti bakienda kawira mwangaza munini wawe Isaac Mutuma na Mithika Lentore kurigirwa kuromba kura chio ngavana bwa kaunti ya Meru kulingana na barua irachio ni metha yetu ya Nteto chio wa baile baba tena maratasi ya kithomo ya kwenda kuromba itigia nkathi chieguru gukierekana maratasi ya rabethire bakinenkana ira mwankathai yonthe ya ithirite ya iyo rongwe rwari kawira mwangaza no kare wa mbere buro kwithira gikinyatha kia mbere ya koti nene hatone buragwetere na mbere kotine na rinya IBC ya ithira kiromba kanyaga kuibanga no ntumaratasi ya ngavana ya kaithira ya gichoka kwa mwanka ntuku ya uke igamba riri kawira mwangaza rikaithira rigita na mbere ntuku ya royo thainyanya. So I'm looking for a case management way of hearing the dispute and reserving the rights of the IEBC to deal with the matters that fall to their discretion. So if there is a window that the matter could be dealt with between 4 and 7, Mr. Munene, is there any prejudice in putting this matter for the 7th? The issue of the person here in the room, Dixon is the petitioner. Who is the respondent? The person of Thaa, huh?
for the 7th. And then in the meantime, between now and 7, we do the matter. Brainstorm. I didn't hear what you have, maybe you didn't understand. Yes. What I said is, if there is a window, and IEBC is to confirm this. Yes. If there is a window for consideration of clearance between 4 to 7, and there is a question of hearing the petitioner's, the petitioner is who? Dixon's petition. If we reserve the consideration of the application by Kawera for the 7th, which is still within the window, isn't that right? Yes. If we reserved it for the 7th, could we not have dealt with whatever arises here in the meantime? Without issuing any orders or any conservatory orders to stop or to stay or whatever it is. That would be non-allowed. You see what I'm saying? Yes. That we hear the case, Yes. but in the meantime, no party suffers prejudice. Very well. We don't stop Kawera from presenting, and we don't ask IEBC to stop from there. We just say that you put it as we do in the cost list. We call Yes. the matter last, isn't it? Yes. Yes, my lord. So when it is presented after we have made the decision, it will be according to the decision of the court. Indeed. Yes? You can hear the matter of second. You can Can I time. ask the three of you, Maranya, you, and who is the one for IEBC? Yes, to structure out that arrangement, which I then formalized into an order of the court. Very well. Without any conservatory orders being issued, Mr. Maranya, because I have not had the merit of the case. Yes. We are just saying that the consideration of this case will be placed within the window of consideration to allow this court to make a determination. Mwandiki wetu wa Nteto Muthuri Murioki na ambite kambi koti nene ya kaunti ya Meru na arakinya gavana wa kaunti kana seneta wa kaunti ya Meru orokorombete kikio gavana eregiretwe kwithira kithikira wathainya nyano ende atukie ugie bwatongira baba bele okonia riboti bakwirikana ate barua chioche skuru chiorongo tiga kuisitha utumaira tundikoi twa antu batina kuwatira nontu kithira koi man enough ko ke yawa fire case yuko challenge qualification ya mitheka na Kawira ene to tumire nyantu baona nya weta kotini nyo ambo nyo wangarama batiumba kurenya beterurio ka kubairio bakeya na ko inkwendo kwira na simari nene na inya muno ati muamuzi urobwiri kwa mwana karan kana no tirani ni IMBC na iri IMBC inyantuku tutakinya nao na toeta na nonto bwa urakisi na tambo nambi ngakwenda okwira father that uwe ukethira wi muntu rothwana cia high football player timu irengi yethire tikuo aewa wokova akana akikuma cia kiwa niwe ukarire best player no ntukutuka rungi uchetha itikiria tushindane kianine katiba ya Kenya article 1 you are power ya mwananchi ni sovereign na power ya exercise wane antu barabara ingiri kura democratically na democratic elections na chikathido tariki enda mweri wenana utianga bana na kweria kureta frivolous stories na iti nao ile iti na kuwatira nikenda udhwanyo watua. I have a lot of respect in heshima kia wa judicial system and inauma by end of today katu nande inkonda utimanto ya kuthoma gwa king'ang'i aritibongo geba bwiri kuthoma kire yagwa bwega ana bara bathire KCP monka thai barenja ende king'ang'i na kuona guts cia gwikia antu kotini ndiendo kwira oti na mbati tugacemania ndebene na ntare kinya irio ndeta gukiriwa na ngakiriwa na tugacemania ndebene
no nto ndina bionde bia bikwendekana kwa gavana wa Meru na bidio tiramenya 80% ya Meru eriuga gavana ni mama gavana ni mama wao nande tuliza na wetekeria no shindi no tembi ni okeja ciomba gochincha maindi cia Meru Meru orendi bandisaindire no bakwenda gavana wao na tonge imwe kurojo kumeno geta sio maragara ojo no aweta gukwanya karukire king'ang'i ojo gutere gitakeja gutinda kotini ndienda kwera turenda kuthondeka kaunti ya Meru antu baumairande ni bakeja kuona maendeleo tigo uwe na madhau ja maingi na ugo kugo utashindwa ri weta gushindwa lietu enelea Yesu Kristo kinyango liatho uga atashindwa ende ntuku emwe na acindirwe aringa kibara uria atishindagwa na uria atishindwa na Ndaundi aramushinda na ndienda kwera king'ang'i o ungo liatho acindirwe Ndaundi ntariki kenda rukire weta gushindwa na thainya itekinya king'ang'i utisarendete ugo gushindwa na mark my once bwega king'ang'i ugashindwa no ntutengo giwitirite ya Meru mbesa ciatu kairaurire cibitari ciatu itindawa ana betu bati kuthoma barabara ici athukire misare ti kuri wantu manifesto era ugite otio winio na ndika nkwenda gukwira gatutere gita thai maratasi jakwa jaro turombitagia ndina jona makunia kotini kambeterete wakiri baku bambitia kingi ende maratasi ja degree ndina jona makunia na arua na ngweterete king'ang'i monka na nde tulisa bodi tupatane kwa uwanja wa siasa ndio hiyo sasa asante Togeta kaunti-ini ya Embu ni ati bishop bakanisa mwanya kuma kaunti-ini ya Embu mariwanende bakethira bairi itho muno kiria siasa baraba kuri antu bageta kwinyange michemanio ya bangi bakiuwa bakethira beba tumaire na kuria kariba baringira kura kaitenio kau ne barombete kwithire kwina ithurano biena there bakiromba IEBC otiera kwina ithurano bia Weru na mwandiki wetu wa Nteto rita mwandiki wa mushiri kuma kaunti ya Embu na tutariria cio na njira inkinyaniro. Bishop amakanitha ngurani thiini wa kaunti ya Embu ni maugite ati ni magukora metho makiria kavinda gaka ga kampeni uria ateti ngurani magukora magika kampeni ciao marauga ati uria makethira agicungirira mbara na mbatukano makera etikia amakanitha mao matigakorwe makimuikiria kura kamenya kwina mundu raungania gikundi fulani either githige kathukangie mundu uria wingi kana kumugiririria ndakavule campaign na tumenye ni ng'ania ni tukavota kwandika marwemwe kwira andu wetu onthe a Embu uyu ti mutongoria mwega na varia maratara a yuthi gukorwa makiregana na kurivwa mbia nini ni gukureta kinegene na kuthukangia micemanio ya ateti aria engi imwana iria mbithi mutigetikire gutumirwa ni andu aria mararugama muthondeke ikundi cia uregani cia kuvinga thirikari kuvinga maundu maria monthe maikuo ni tuonete maundu ma magikikwa na mberere ni tugite kinyagia tongoria maifata na amwanene makiuga njezi tengenu ndiramenya njezi no mauga tengenu kamanda ya onu ni marakanyiria makiria ateti aria engi kuvagitio atumia aria marakorwa makirugama itengurani thiini wa kaunti ati vindia magushoka kugia na kanya ga kuthie gwitia ite icio mathie gwitia vindia gwitia ite andu ni matige gutuika a kuretanira vunjo kuretanira mbara na muno aria mangitwa aka kana atumia yetu ni mavewe gitio ayuthi yetu wanao mavewe gitio ni mararikiria kuri ruvonge rwa IEBC gutigira ati kithurano kinene gigakorwa kiama na waragania niguo gutigakorwe na ngucanio ateti amwe makiregana na maumirira ma kithurano kiu IEBC Kenya ngima leo mwene mweturoretie na miaka iria ivitukite kwanakorwa kwina mathina na morito mengi riria mwatangaza andu marega gukorwa matayatosheka mavoya metu ni ati murute wira na murute wira uria wagirire mukimenyaga amani ya Kenya na thayo ra tungienda actually we njarari cienyu ni maragia mari kanitha wa ACK St Peter and Paul Cathedral town ya Embu varia marena mavoya wa mengi makuvoera thayo na urumwe kavinda gaka ga kampeni na kithurano ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu mbitagwa Rita Mwaniki wa Musiri ikuma kiriboti ya kuma kaunti ya Embu tukona kanya kunogo kanini tucokirete na Nteto nkulokio kathiora mitambo.
urathimo uritingugibwa ichunche biaku bia mwiri turiongire Mount Everest Nutrition Clinic tukuthithirie ithimi bia kinande no kwenda kumenya conditions cia itema nkoro mauri mendende na joints prostate nyomba yo chiari kana kinya kumenya kaumo ka murimo mwirine jwaku Mount Everest Nutrition Clinic turiaja ni untu bwaku ni turigitaga mirimo ja arthritis na joint pains diabetes infertility H pylori ulcers acidity na jangi kathumba na gute side effects turiongire Meru Town au main stage Sara Plaza ground floor room number 10 kugwata Nteto nkuruki turingire thimu gukurukira namba 0724665329 kana 0733282849. Karibu sana hospitali zetu za Mount Everest kuwa tukikutibu na madawa ambazo tunasema ni 100% bila kemikali, yani 100% natural. Wakati wako ni huu uweze kutembelea hospitali za Mount Everest. Edith Mwirigi, Edith Mwirigi, Edith Mwirigi. Iweto kwenda! Mugwanja Nteto. Marita mbeta kwa engineer Edith Nkatha Mwirigi. Nde umwe wa ikuru baraba guchwa giteke Mama County, jakira twitaga Meru Woman Representative. Nde twa giteke kijamururi kiombe kana independent candidate. Nde na mibango eminge irambangirete Nteto ba Meru na uni nde muchiari na nde muyuthi. Inkwalewa thina ira chonde Nteto ba itaira ntuko cionde. Nde buromba na giteo gikinene mono tariki 9 mweri Joanana pompe kura cienu. Ririkana kondura ikuidura. Wakiuragia Mama County wetu ni oreko. Edith Mwirigi maendeleo, Edith Mwirigi watanero, Edith Mwirigi. Mbeta kwa John Kireria Mubobia MC wego jistu wonti mbere ningucokeria Murungu nkado nuntu bwago mpakanya gautongeria ntubego jisti miaka 10 na ningucokeria ntubego jisti nkado nuntu bwa mpakura chiao na kagita ukinya kairi ninkulomba mukali wa ego jisti tariki 9 mweri Joanana umire rukiri mapema wejo ndingire kureku kenda twendereithia ngugi atukinyitie tuendelee gwakirana betu ba ICD classes ya tuendelea wikira frandite ya tuendelea kurondeka security kenda tumba kwithirwa twina investors baba ingende ni awondi yetu na antu betu bona akwendelia thokone injega tuendelea kurondeka barabara ndeni awondi yetu tuendelea gwikira ndunji na gukirio limi bwetu na kurondeka igojisti kende rwele ntura injega ya kuleta kinya investors undiromba kula na kiama kia UNDA kiretongetwe ni Mheshimiwa William Samoei Ruto ninkulomba ntubego jisti mwekuru mukuru atanabaya na libachia tariki 9 mweri Joanana umero kire ulingire John Kireria kureku kula kwa Kireria usawa kwa wote. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama natumia raw premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy, chapo zako zinakaa aje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Katho cia mwanya muno ikwithira wetete na mbere kurumira Nteto cia Weru thaa mwanja twicokerani ati akariba kuma Sentan Malibo na chura wandini ya komone bakulalamika thirikari ya kaunti ya Meru gukulukira MCA wa ura wisikieni ya kithinje theiba ni ubatianilia bari wani baithirite bebekera wira ni bo bakira ndarasa no indi bataithira bakinga kia wira ni bo na rabaku ibethirite bekuluka ila kinyamara kinene muno muno kaita karakambura na rende bakuria tongira kwithira bagiu kumaira ate no batetheria mwariki wetu wa Nteto Kelvin Kimathi na ciona njira inkinyaniro.
akaribawa malibi nchura na sentani wande ni ankome baiturito kire kumaneria thirikari ya county rungure msio nao kithinji ya thaiba kumania wirane bwa webo ba kirandarasi obo tithania nture ne ikwa kaita wirane buria botoyura buru mwankathai erage turigaritie ndarachebo kona na kilinya kebo kona wanasiasa bonthe ikyo baturomba na kyo kura rato ari na munya aturire atuthitheria ndaracha arareta project turona materials ende kithenji na thirikari kiraito yekuya batu tutona progress no katwira wa neru ari no katwira wa iroyo ende utebio tona tuyete nikenda tukomba kurira thirikari ato jalile Meru County irena kiraito murunge na kithenji itheiba no tuyete witabura kenda tona kithia no batatu bitheria kilinyage baturongoetie batwirane auke Neru ne auke mwanga kura kairetere kuringwa ringi nabu kuringana nabu kinyamara gya kaita mature ne yoba isu tungata bwa mirandi mwanya buru ya thirikari twiairo tuko na muthenya batu tukumara miuru mona ya nguru tore akoro beto bakoro mitongi koloi katoyo to kolo atatu inare koro to nintiga itina tore bate to ala beta kaninti loi bagaja muntu otomana ote wata la muera yo etatea to taro eta kaninti loi challenges inge chantoreje ira totorana chio bato totora mundu ne to testima bato totora kithakene to te chibitari bato totora kithakene to te chukuru ana beto bateona wetera challenge toteona roendene ntoreje nariu mwanka iromba ro thirikari ya county na muno munini wa governor Muturi wo baibwa buru mwanka thai kevenji na kiraito murunge na inyanto jona arario wa adoira ndaje ga kwa mweri yo na nyeru are tore ndaraje wetere tathia itera anjireria ko na arabare na ro bijira bare loito bera ito ibeje no to betura contractor in ground iba turetere wato atia tumone twantu betu batu atukwenda kuga atiri thirikari ya kithenji ne kiraito ne ntuchio na tongoria bara bonthe batongoretie no ntu iba turongoetie miaka mingi na kinya mutunga itokwenda kuregana neo kwethira batetu thithiria baruge barabara eje mbere twambiriria gwitwa baringira kura Reportera Weru TV kumatigania West mbeta wa Kelvin Kimathi Iboya Kelvin Kimathi no tubariboti utogeta na mbere ni ati omwe wa baraba kurwirete kyo bunge kya gishigwa bunge kya Gembe North niwe Julius Taitu mwari wa siasa chia marumi ni batere kwithikire kana wa chiopio na siasa bakaromira chiacha chia weti na mbere kaitene Taitu muna kuria mabithabo karia kwithira bairi to muno kiria na bandi okuroba miaka 18 kenda batira batio tumero wa bodho kuogie siasa kinyami shemanione ya siasa ya burato tariru mwandiki wetu wa Nteto kumantereo Nicholas Chabari. Akona uchokia kadho sana na familia kwa kili mtu wende urora ituririe na bikibiki yake na madhwani yawe na mauru yawe nonto bakumwengeria kire musafara agwake gochokia maratati kire nkiama ya IBC nikenda atheru guchwa gite ikyo bunge bwa Gembe North marungu torikane wamwe na kinya kuthiuruka Egembe ngima ikithia na mbena kurikana na antu nikenda baraniria amwe ndi akiromba antu ibathi na mbena kuthikiria manifesto cha barabonthe bakuromba ite kwenda kuromba antu baka na baraba support tute concentrate ge siasa sio chokaniria na ira chikwirwa miaka 5 ni thiri barabara ine tumi kana barabara itine thaite taitumwa agenda yo ni manifesto na implementation na iba batigwa ndethia 1 2 3 reka no wendo kwenda kwenga no twetete yaku na kitethimiri wowe iteke nikiantu Gembe North na ibo bakaua okuri nogu na rombete kinya thingati ibake batigatumike kiri ndoa kana kinya baithiro bakiumanira na muntu noreko bura kiromba ituthe twina amani sana na antu bakwa barabompa support bukarumana no ntinkumya bwacokoswa na bukathangwa no tibu batiwete barua turenda kurwabo turenda kwethia ubeya nturene bukaria nabo
mtu naria narongwe na inawinire na gure ndu na wire 1 2 3 na burandithĩtie mtu akaria aria changoi awire bariku aria mantu yangi na nari na practical na manifesto yake maka ajua renda yenda wita 1 2 3 kuganko maka nonto batu katukwaria utukathithia kagitani gaku Julius Taitumuna wetete kinya ana abani ni gutumika kiri siasa akiuga nonto butabatiri kwithira bukithina mbe na gwetigirika ana betu baraba ichukuru na kinya baba techukuru kankwenda kuromba kwetiyo tukwe muntu umwe competitor ari kuno kinya sikari bakuona nanti kumyonto batu take action DCC iba kuona rodi ciumire ana bakaritwa ndambiro ana bashukuru ana bakathiuru kwa na rodi ku tauni na hantu bakiona siasa ya muthempo muungano ni nkuria atiri ana betu lui please aciari tukarekana betu batumirwa kuringa siasa ni mtu ayo ciokwa na imbuete kinya mashukuru yongwa nayo arimu betu na wizara ya elimu na ingubinya munene wa elimu na etikirire batumithwe laini na bakaro mwanja mtu atakurura yoro ndawire ringi kana kurura murandi oke na ruore na aciari na kamiti ana ibethe baikirasine na ana betu batumwa na nio njende mwera tukwenda kutethie Embe North sana itukwenda uchauke mantu rainine Embe North Beton Class Chabari. Na kiriboti ya mwanya ni ati MC mutongeri ura wethera aria kweburu na mukari na kinya muringi kura na kithurano bia mwaka yuanto kathomba ni bonanite kuthongira kiurombi boeteke kia MCA Antima West irai wandi mwe ya itano ira chegeshone bunge kia Northimenti ni kuchiletia nkoloki ya ruiriete 15 o mwe akiringira ndebe kuyokia mutongeria kana kuyokia utongeria bwa wandine mwandiki wetu wa Nteto Maureen Kinya na ithirite akiliunga na kena wandie kwaraniria na akari na kinya atongeria baraba kurombeteke na kinya kuthonja mirandi ira yombete kwithira ikibwithwa kana ikiombana ronguro MC wa Kaitaka na kiige chunche kia biele kia riboti ya mwanya ntangurutano chia wandi. Kirege chunche gike kia biere turetegera mantu jaria aroiri baba bagwikongwera na kio kumane na bobo no ochiurie gitumi tori na rwaria na ntururu murone ende ajane okiroto kiawe kiambereria gukinyanira aja turi imuro jokathita na nyuma yakwa kwena ndamu yake ayu muchonko rozi rwaro kumau oni indatekeri initiative unde gutirima na mwarimu kwa mondita na primary arambira iba kwenda pipe inde batina njira ira bakomba kwandandika proposal yo kenda bomba kwa pipe ira na rabetite tuomba kugura ichui magana mugwanja bikweja antu baruira ukurwira nande tona kweri ndona I wanted to see ore kagitata ikambirua ndikuona ore antu baenda mantu jau na indenda kuona kweri tha serious bakarethia 2019 twekira nande mbeche nyingi chekura ichui twagura ichui ngiri mugwanja na magana 5 and I think out of that project the current government and an organization called Copia to the project iba tunankirete inya amondan actually ile ya mbele tinya ndio komora ichui bila iko nankara Nteto and the first pilot project ya EU ya mbele na village code ngonyi awa ngonyi nonto ngoko nande production ngoko ikuingia na over 200 homes have been able to benefit from that project as it spreads out to others ingwetekia inya His Excellency the Governor na tekereria toa kinyomba kingi gyaki ni Ministry ya Agriculture Central Government ba toa kanya tuamberia our first Mbama market in Meru County irekenda ya koko irekenda ya makuyu irekenda ya nyamariko so kinyomba kiu orende ikiria abilitate twe thuranira Kanyerere Kinyawe ari na kia gwikumeria kiri wathani bwawe bwa miaka 5 ndari chairman environment
ndachoka nda chairman wa town planning. The beauty you see in that town is me. Metere okona yandi town yonde terrain grounds, it's me who did that. Embiguma area monondo na metere kariora tigwa nkona itamo mbiwa murimo ure utamangwa antutamo na power subwega kadongo magadi dobwega lakini ethango no tinkona inyathirikare county ni rathinga tere bwakwa nkona bakanda mitanda anditera bagitangite but they are following my footstep. The MCA no ntumorini ule antpure antuparia ba Nteto no wait even in go that assembly. I was the best MCA in the year 2013 to 2017 in terms of performance. Indari indombere kwa mia barabara sana. Nandara mia barabara chionde Ntima West. Nandara cha kadhaa na karubati kadhaa itombo tarika. Nandaka polytechnics. Daka Austro Polytechnic itugu. Daka Ndimbiri Karurune. Dachoka ndaka Ndongo dispensary. Andaya adhirikiria Kianjuri dispensary. Na chionde ndatika ikuruna china ndawa. Ndachoka ndakodhania ngonyi na Ndungu kenda bomba kwa accessibility. Ndachoka ndathithia ndache nyingi kuwathania Nchaure na Gitugu. Ndache ngita kaongo kuwathania ngonyi na Muruene kamoria bridge. Ndagothania ngonyi erwara na Gitugu. Ndagothania Gitugu na Ntima East. Ndathina ndacha chara kuwe 10 na karubati chain. Ndachoka ndambiria ruoji rwa Nthimbiri Kilimara ota project ujiru atigirwa Mpuri primary school. Yusuf Dodi kinyawe atetigeri nyuma ndenda kwethwa nkeprita igento nkuthithia indrachwire scholarship ithatu cia airlift na tiongwa umo aboki airlift yo mukojo we urambikitie kuthoma na Rongo i my sister akuthithia degree yawe ya bioscience and monkera na Arua almost 8 years atona kuguta netete this August murungu atetheria akethwa kithoma na America na kuna bangi bairike Ntima West kugintu kirambikite mbere muno ikithomo kiri wathani bwa Kanyerere ikundi bia yuthi ne biting'aneri nkorone chiao ntururu ne agochokia motibi nyuma ki kuromba nguigo kwa konkuromba tienda muno kubariria indi miaka 5 mbere kwimbeche twatengero che vijana na mantu twaritia mheshimiwa ure uriku igitari utwamuria ethera tengete 600,000 cia youth na rira twamurerie biure biu kaugira isiasa tweja kurwayo indi kira batu tworaia mbechi cia antu babedi tutikwenda inge batu tukanenkerwa 600,000 yu allocation nyeka nenkera ngiri kana kwe ikundi kiri iringi ukiria kia youth na kuna ndi twerere siasa na mantu jarathiria nawe Kanyerere akindana na Bobo nukumenya mbeca iria cia county government cia youth fund na on fund there is nothing like that angwa ndoboro kweli mbeca iria uraciejaga itwe tugite twakrukia battery na motion to at least every ward can be given even 20 million youth by then but formate ikundi and there's no way we mu youth mbokone kwa shiri mbeca iria kinyogot you can't be able to access that money even as we MCs we can't be able to access that money but tomba kuwa mbeca ijiri chietare iri chietare igetana ngabana ga implement you can't be given money ithirikari utene kundi fulani na kubanganua uria nyago beresa ya mzuri montu nyago mu youth oethero bwena ikundi kethe ibabiki very instant na kwesheria gejiro uria mbeca bukanengerwa na robo itachongugi na uria gachoka igeto revolving fund akariba Ntima West bariugatia nekire gichunche kia bithatu kia rugono rwa mwanya ntangurutano cha ward Iboya morin kinyano ntubori botu ya mwanya twekire gatantu Nteto chieto chia Weru Thaa mwajanga kwendera kayitake ana ntukwenjea yoyori tharimo bia murungu mwene nyambito WINIE wa KINGERU.